Apa yang dimakan raga akan mempengaruhi jiwa. Kalau banyak dia disibuk, jahatlah dia. Kita pun sholat berat dibuatnya. Kadang dikoding-kodenya imam tuh Pak. Itu arti cepatlah ruku, lambat betul. Jadi batuk orang ini macam-macam artinya tuh Pak. Kalau batuk memang batuk Bu, itu tidak mempengaruhi sholat. Tapi kalau batuk dengan niat mengode imam harus cepat salam, cepat ruku, maka batalah sholatnya. Karena itu dianggap bicara.